ngalong pu gajingim utau bawan syangau nom tangan bar utau bangaj hangau nom seliang lano ro gospel kat kumuyonis kelanong banriu kholai phosan kini kadai ka thim jong ka jingle burom ya ka jing isnei jinglei ha ka snong ter chang ka baha bhapo parish umulong shwa ban sedang i jingle niam ha ka ni kasni kaladon ka jingkren pedang burom nai rang ba balang jong ka snong ter chang ima forme kharbina ibala pedang burom ya baro ki khun jong ka balang ki balawan na ki lai tili ki sub district pat khat nyeu tili ki snong ki baha bhapo ka parish umulong habasdang ya kamas bakhuj ladon ka jingyat procession da ka jingshat be itnat da ki khunlung grid hakapor ka bakiu shakaduwan kedupat ya ka jing pule banengkong mendagasni la pule dai ba chanbor lang shadap ibadai idukhot jong ka balang snong terchang katba ya ka jing pule ka baar la pule dai kong yuwan ka phawa ibadai na ka balang snong umulong kadbaya ka gospel lapan bana dai father lakhontre sutong ibadai dean of studies hapo kanadini seminary I father man bahapakem ila ai ka jing pharia basnyo tanat yaktin jong blai khamtam hagabaya dai shaphang ka jing isnei jing blai ya ki jing ruai koyer hagamas bakhuj layalam da ki khna seminary jong ka Blessed Joseph Nadini Seminary umulong Juwai Diocese. Hakapor janmid lapan kut ya kijing lanyam da kijing duwai jing isnai jing blai bat kum juru da kijing kerku bala ai da father man baha pakem. Benai buram ya kini ke Divine Mercy Sunday kini ke siutrai jing ismai jing belai ngai ku belai pada poli di parish priest di bala khot siu bahai na bani don benta bepi ha kini kemas bukuat benta gesni te benta gesni ong ilai buram yang kini jing ismai jong belai barang benta gesni ngedon shibun kimat puson ki berjeliu bahang ngila bani puson kapan kong na say sapang kajing isnay jong ublay nagani kasi buram jing isnay jing ulay nagajing pulay kapan kong ngila ban puliw jimot halor kajing etali jong di krisan pamansya kumno ki etali bat kibriw kibayo ki ithu ki bakiday ki krisan namar bakidon kajing etali nagajing pulay kabar ngila ban puson sapang kajing bat kajing kongu habangi bat naga gospel kabangiyos niyo mentagas ni nila puson syapang kajing suk abaw jisu pau ka ay kabaw ay hangi kalong kajing suk nga ay happy ujisu ay hangi kajing suk te mangipat nilale kumno yagata kajing suk mangipat nila priyang na yagata kajing suk te kini kimat kibangila bani puson mentagas ni teko ko nan ko parang inapad mentagas ni nang kong ya gani kajing la iboram me kajing isnay jong ublay te kajing la iboram me kajing isnay jong ublay onde kajing la iboram ban pendep ya kajing amnot jong ujisuhi te day ujisu bakwa bangin la iboram ya gani kasni hadin jong kapaska kum kasni boram jing isnay jong ublay ujisu lapin pau ya gani haga sisa Faustina kabanari pulan
kabalatit menta kum ka apostol jong ka jingis nay jinglay kasisa Faustina kamday kaday na ka jingis lok jong ka Maria Thesuti jong ka jingis nay bat kani kasisa kamday olat baha ban pule namarba kawan na kaying kabaduk kawan na kaying kabaduk bat katray lang ka kumbalay terus nem hagipwar jong katmaba kabanangkom bat kayo ban lay school tang kumba lais nem ay tikam day kabanang kabastat hanray kajingis nay jong ublay kapaw langba jong kani kasisa shushu jisuram ha kani kasmi kumanta kasmi ha kani kasmi kitway bajliu kanmau kitway bajliu jong bajingis nay basbon jong kipli hakum kani kasmi mau kitway bajliu jong bajingis nay basbon jong kipli uta uban lek syagajing pra lada dan kipok ibakraw bak bapediang ye kekomian bakhoy kun sayok pediang gajing map ye kipok baro rengkat hoy ablek pensikong bu ilade rengkat bak gajing pensikong tiga ta kebo jisu ulah bak kumbalat ho hakadairi jong kasisa kenambar Indrius ba kendai bu kendai tiga ta kadai gajing pular jong blai ye kibalek buram ye u kumenta kesni pa bakhoy bishop klengda batiniam sinrang batintai bau blem ai shishua ki ka bol jin start baklan bantrei habisa wan jong trai ni kerpat ya me ku trai Krishnam Trisham bau blem ai shishua ki kaman sim jete lang shirhen na ka banta ka buram jumu Ikerpat kami kutrai. Melong bakhoy kontrai bat kadai hok babaro kibangla thau kiniro yani nama balang bau khon sami utrai jung Yesus Kristus da ka bo ka cintrei jung mensim bakhoy me a jung em ban ben khoi pen tentang ye kiai baro ban mem ju sange bandum halade yelo pai khnang banadu bami hadu basat kasni anduk terwai ka kenya ka krem bakhoy Siya gagarteng jong me Namar kata putrai ngi kerpan rit yame Badaw ju mensim Mensew bahaban penkhoi yekini kicin ay kibang irwanra Banduk penkentang yeki Bakin kelalong Kamet berkesnam jong ukon jong me utrai jongi uji sukris Ubala hukum yangi banten menta Yagini kijing maya Namar mauhi hakamit hakabalay tino yu ulay shim yukku bada kabahay ngu yami ula duway kerku ula kedia pala ayu ula kisenran uang to shim
matubam na kani tibaro, namar kani kalong kamet junga, ya kabaan IT na kabanta jumpi. Ha kaju karupa mandalalaya ba mulai shing kuri badda kabaingu uleduai karuku balai kahalag isnran uang to shin matodi na kani tibaro namar kani kalong kuri jung kasnam junga jong kajutang batmai batbom jukut ya kabaan penni na kabanta jumpi bana kabanta kibabon na kabanta kajingma kipop tole yakani ban kan mau yang Try non rain God but Him. Rain God but Him. Maru blade mor baron berku berdoi pi. Ukpa maru kun maru men sim bakun. Kemas kelawai kila isuk ke bersyakri yaudrai. Alleluia, alleluia.
Kedon rengka mengikut rai Yesus. Tuis nai mengikut rai Yesus. Tuberku mengikut rai Yesus. Ini roh badan semua man lagu puan. Gabu ramau pa bokoi marmansim bokoi. Ginpe siya Jesu ulay ukunrat usking unang tao uparamok unang ablang brot unang penkya unang hikay unang yalap unang pensyay unang rakubor unang yada unang penim ukris balmipat ukris kubayay sa rengkat bani ukris kubansawan udan hangni halor keduan kedupan kenung ilong kibadanbok kenung ilong kibakraw naman iyo kanigalat bandan baru Jesu ublay unang tao ujongi dahil ko po tungin panskam na kicingay jongi bagay niya na Jesu ubadan nubasa hagi Eucharis bukoy kaladan sibun kiriukoy sibun kibriyo kibalayo jingin hagamet panhagabansim tang nagababam na Eucharis bukoy kibayo jingtingin tang nagabalay jingo tang nagapamani yaw Jesu Hagadur jong kasakramen bukoy.